te keu laˇ loˬ le, laˬ awˬ mehˍ le. Laˬ awˬ mehˍ le, laˬ awˬ mehˍ. Laˬ awˬ mehˍ, laˬ awˬ mehˍ. G'a kaˇ oˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le, g'a ga chehˇ tawˆ laˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le. Daꞈ daꞈ ve awˬ lawn teˇ geh hk'a dehꞈ yuˬ daꞈ leh g'a kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ ve tuˬ awˬ pon naˉ le. อย่าไปพับอย่างนั้นกะ ดูดีๆ Nawˬ saiˉ maˇ caˇ ve chi. สวัสดีค่ะ Yaꞈ puiˉ Laˇ huˍ a gaˇ ma te ve le, Laˇ huˍ a gaˇ ma le. Laˇ huˍ a gaˇ ma le, a gaˇ ma te ve le yaꞈ puiˉ. สวัสดีค่ะ Loꞈ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ tawˆ laˇ le. Oˇ kaꞈ teˇ hkeh loꞈ la law. Hui k'awꞈ teˇ cheꞈ laˇ mawˬ dawˇ leh le. สวัสดีค่ะ Loꞈ la awˬ ve chaw teˇ hpaˍ le g'a ga chehˇ tawˆ laˇ le. YouTube hpawˇ kaꞈ ga laˇ awˬ lawn mehˍ. YouTube hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le. 11 g'aˇ gaˬ laˇ awˬ lawn le, YouTube hpawˇ kaꞈ le 11 g'aˇ le. Facebook hpawˇ 180 g'aˇ hpaˆ gaˬ laˇ awˬ lawn le. Hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o hpawˇ na hpehꞈ ve mehˍ le. Kaˇ daꞈ laˇ, kaˇ daꞈ laˇ, yaꞈ puiˉ hk'aˬ hk'e le. Yaꞈ puiˉ aˬ, Laˇ huˍ a gaˇ ma te ve k'oˆ ma le, Laˇ huˍ a gaˇ ma le. Daꞈ maˇ daꞈ toˉ k'o maˇ suhˍ le. A gaˇ ma te ve le. A gaˇ ma chi uˉ k'oˍ mvuh liˇ jaˇ mehˍ le, chaw uˉ hkeh tuˬ k'o suhˉ pawˆ te laˬ ve le. Laˇ huˍ a gaˇ te yaꞈ le, uˉ hkeh tuˬ te puiˉ jaˇ le. 200 g'aˇ hpaˆ gaˬ laˇ awˬ lawn le, gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ, nyi chehˇ, shehˍ chehˇ le, g'a chehˇ tawˆ laˇ le. 200 g'aˇ hpaˆ gaˬ laˇ awˬ lawn mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh le, กดไลค์ กดแชร์ te laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ le, suhˉ ve awˬ ha ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le, laiˉ g'aˇ kaꞈ hto feu laˇ awˬ lawn le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Manˇ mvuhˇmiˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ aw le naˍ le, teˇ g'aˇ le le le. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ aw laˇ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ aw laˇ. Hpu shi cawˬ maˇ kaꞈ caˇ maˇ mehˍ dawˬ maˇ mehˍ zuhꞈ muiˉ k'a maˇ mehˍ law k'o ha lehˬ kuiˬ ca maˇ g'a mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ piˇ le, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ piˇ le. Gaˬ la peuˬ ve chaw le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le. G'a ga chehˇ tawˆ laˇ mehˍ le, 260 g'aˇ hpaˆ gaˬ awˬ lawn le, teˇ peuˬ law piˇ a haˍ le. Laiˉ g'aˇ law k'o maˇ laˬ awˬ dawˇ naˍ maˇ suh le, a ciˉ laˬ leh law le teˇ caˇ chehˇ leh, awˬ caˇ mvuhˇ hpeuꞈ laˇ leh le yaꞈ puiˉ le. A ciˉ laˬ leh ve le yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, laˬ heꞈ ve mehˍ le, maˇ baˬ daꞈ le, a mehˉ teˇ haˉ maˇ laˬ kaꞈ, dawˇ yaꞈ jaˇ le. G'a ga chehˇ tawˆ laˇ mehˍ le, laiˉ g'aˇ ca maˇ mawˬ ceˇ le, liꞈ bvuhꞈ laˇ kaꞈ cawˬ maˇ heˆ. Yaꞈ puiˉ Laˇ huˍ a gaˉ te a ve mehˍ le, a gaˉ le, a gaˉ le. Laˇ huˍ a gaˉ chaw maˇ oˬ ve, maˇ oˬ ve lehˬ le, nuˇ awˬ chehˇ ve le, nuˇ awˬ Laˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ le, Laˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ. Laˇ huˍ a gaˉ ma te a ve le yaꞈ puiˉ awˬ le. Uˉ hk'e pfuhˍ awˬ maˇ daꞈ le. A kaˇ maˬ te a ve le. YouTube hpawˇ kaꞈ 22 g'aˇ gaˬ awˬ lawn le. YouTube hpawˇ kaꞈ กดแชร์ laˇ mehˍ le, กด subscribe กดกระดิ่ง le, กดกระดิ่ง le, กด subscribe le, กดไลค์ กดแชร์ dawˇ cawˇ kaꞈ กดแชร์ le, maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ กดไลค์ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ leh, mvuhˇ yeˬ laˬ leh chehˇ maˇ sha ceˇ le. Hk'aˬ te tawˍ le naˍ, baꞈ hk'aw co hpu hk'aˬ htaˇ loꞈ la ve le ceˇ. Teˇ ha pa le le ha pa suhˉ teˇ nyi ceˇ mehˍ le. First le, number one le, ha pa suhˉ teˇ nyi ceˇ le. Taˇ nyi bawˬ laˇ, taˇ hk'aiˉ laˇ mehˍ le. Mvuhˇ hpeuꞈ awˬ hkawˇ tawˆ ve chaw, g'a hpuˇ g'a caˇ leh te a ve maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo le te taˍ ve mehˍ le. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ yuˬ tawˆ, aˬ miˍ hpfuhˇ kaꞈ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ yuˬ tawˆ leh te a ve le. Chi htaꞈ pa taw, taˇ hk'aiˉ laˇ le, maˇ daꞈ ve hpawˇ le, maˇ daꞈ ve hpawˇ taˇ hk'aiˉ laˇ le. Ngaˬ hui coˇ caˇ leh a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve htaꞈ pa taw, te laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ shaˍ caˬ hkaˇ bon kaꞈ laˬ-oˬ le, laiˉ g'aˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon kaꞈ nyi ma haˍ ceˇ le. สวัสดีครับ Caˉ leh, tawˇ yaw la ve le. Hk'e ceh cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ awˬ g'awˆ caˇ chehˇ leh, hiˉ naˍ riˍ hkawehˇ awˬ lawn le. Vaiˇ jaˇ naˍ teˇ hkui teˇ kaꞈ awˬ yanˇ chi awˬ hk'e, hk'a lehˬ shawˍ yehˇ, hk'a lehˬ pehˇ yehˇ k'oˆ chi a k'oˆ chehˇ ve le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ. Hk'aˬ daꞈ ve le teˇ ceuˬ le le kaꞈ le. Oˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ g'a haꞈ k'aˉ piˇ ve, chaw mawˇ haꞈ k'aˉ leh te chehˇ ve yoˬ le chi. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a nyi chaw mawˇ k'o hk'e yawˇ ngaˬ hui Htaiˇ hkawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ shiˍ k'o le. Htaiˇ hkawˇ maˇ shiˍ hk'e k'o hk'e hk'a dehꞈ na g'a kaꞈ ciˉ cehˇ la k'o teˇ pawˆ pawˆ la k'o hk'e maˇ na cehˬ ve pa taw, chi hkui ngaˬ nyi a kaꞈ a yiˇ hk'a lehˬ te a leh te laˇ chehˇ ve le. Taˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le yaꞈ hk'aˇ leh hk'e maˇ taˇ la k'o te maˇ laˬ ve le teˇ hpaˍ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ lawn teˇ hpaˍ chaw Facebook hk'aw k'o, teˇ chehˇ ve naˉ, Laˇ huˍ ve bvuhꞈ g'a k'o bvuhꞈ chehˇ ve le, maˇ bvuhꞈ g'a taˇ la k'o maˇ g'a bvuhꞈ laˇ ve. Hk'e k'o Htaiˇ ve le, maˇ ve Htaiˇ ve teˇ hkui chehˇ ve le, hk'e hpaˍ ve Htaiˇ miˬ chehˇ leh yaꞈ hk'aˇ le nawˬ hui kaꞈ Laˇ huˍ ve le, a ma awˬ lawn na gaˇ la k'o k'oˆ kuiˬ a laˇ le ngaˬ hui kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le le, yuˬ ve ca ve laˇ leh awˬ hk'e nawˬ geh awˬ teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve le. Ngaˬ hui ve รายการ hk'a shuˍ shuˍ naˉ, yuˬ ve laˇ leh awˬ hk'e k'aoˍ maˍ daꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui kaꞈ le, awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ le mehˆ kaꞈ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te maˍ piˇ a le. Yawˇ hui awˬ hk'e chaw mawˇ chi awˬ hk'e ngaˬ hui geh awˬ chehˇ a laˇ la k'o hk'e, ngaˬ hui awˬ hk'e chaw mawˇ ve awˬ shiˉ le, awˬ shiˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve mehˍ le. Chaw mawˇ chehˇ a laˇ k'o hk'e, taˇ nyi k'oˆ piˇ naˉ, yawˇ hui chi hk'e hk'a te piˇ le. Chaw mawˇ chi awˬ hk'e ngaˬ hui geh awˬ yawˇ hui chehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw mawˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e yawˇ hui kaꞈ awˬ bon cawˬ ve le, awˬ bon awˬ shiˉ k'oˆ ve, awˬ bon awˬ shiˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw mawˇ awˬ bon shiˉ naˍ laˇ la k'o hk'e, ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ bon g'a ve naˉ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ awˬ vaiˇ jaˇ la le haˉ taˍ k'ai leh nawˬ, chi hkui ngaˇ ha paˆ awˬ lawn le, teˇ paˆ kaꞈ awˬ chi paˆ awˬ lawn hk'e k'o hk'e, YouTube k'oˆ kaꞈ awˬ bon te leh hk'e, chehˇ piˇ a le. Chi nawˬ ve chehˇ tawˆ laˇ, chehˇ tawˆ k'o le k'o chi daꞈ k'ai ve le. Chehˇ tawˆ le. hpawˇ kaꞈ chehˇ tawˆ laˇ-oˬ ve mehˍ le, nyi a nyi le laiˉ g'aˇ ca laˇ le le YouTube hpawˇ maˇ mawˬ k'oˆ laˇ ve le. Awˬ hk'e le taˍ yoˬ hehˉ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ le, ngaˬ YouTube hk'aw kaꞈ daꞈ daꞈ ve awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn ehˉ te keu chehˇ ve le. Awˬ suhˍ oˉ tawˆ tcuhˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, aˬ htoꞈ ma naˆ tsuhˇ yuˬ leh yehˇ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ le bvuhꞈ keu taˍ ve mehˍ le, ca na nyi le. Cuˇ caˇ leh te a ve le, taˍ tawˍ ve kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ mui a chiˇ daꞈ heꞈ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ cuˇ caˇ ve le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Awˬ suhˍ oˉ tawˆ tcuhˆ ve le. Tawˆ tcuhˆ ve le, awˬ suhˍ oˉ tawˆ tcuhˆ k'o aˬ ma ma yehˇ g'a ve le. Chi ve awˬ lawn le, te keu a ve le. Chi le clip, clip chi teˇ maˬ le, hk'e ca, awˬ kuˉ daꞈ jaˇ law le heˍ le, chi le, clip chi teˇ maˬ yoˬ le, chi pawˆ kaꞈ ciˉ nyi nyi le YouTube hpawˇ le, te keu a ve le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, cuˇ caˇ ve, te keu a ve le YouTube hpawˇ le, dawˇ nyi leh awˬ hk'e, awˬ bon cawˬ ve teˇ le, maˇ shiˍ tuˬ aˉ k'o, hk'aˬ hk'e te cawˇ ve, hk'aˬ hk'e maˇ te hpehꞈ ve le, hk'aˬ hk'e htaˇ hpehꞈ tawˆ la ve le k'oˆ leh, htaˇ ngaˬ kaꞈ mawˬ hk'aw mawˬ hk'aw lo ve, shu, liꞈ hpu taˇ ve le, k'awꞈ yuˬ k'ai laˇ ve mehˍ le. Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e te nawˬ a shu Laˇ huˍ kaꞈ Laˇ huˍ hkawˇ yawˇ kaꞈ uiˍ a a k'ai ve kaꞈ hk'aˇ nawˬ kaꞈ hpehꞈ ha jehˇ ve le a sheh. Oˇ ve clip te keu ve ngaˬ kaꞈ k'awꞈ hk'aw nyi le, ngaˬ hk'aˇ nawˬ te ve ngaˬ hk'aˇ nawˬ k'awꞈ nyi ve a loˬ, caweh caweh, chi naˍ maˇ heˆ laˇ, chi naˍ maˇ heˆ laˇ, shu yawˇ hk'aw yawˇ kaꞈ le, te k'ai te laˬ law k'o shu hkawˇ k'awꞈ yehˇ leh a, oˇ hk'e k'awꞈ k'ai leh oˇ hk'e tiˉ k'awꞈ yehˇ k'ai leh a ciˉ k'awꞈ yehˇ sha hk'e te laˇ ve le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ ngaˬ hui g'a nuˇ shaˉ iˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Taˍ yoˬ le. Awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le, chaꞈ le taˍ kuiˬ yawˇ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve le. Chi teˇ hkui lo g'a kaˇ chehˇ ve รายการ chi teˇ hpaˍ awˬ meh lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve, รายการ nyiˇ hkawˇ le ไลฟ์สด te chehˇ ve le awˬ lawn teˇ hkawˇ lo, awˬ lawn teˇ hkawˇ lo, awˬ lawn teˇ hkawˇ lo k'o le, awˬ lawn teˇ hkawˇ lo k'o le, Facebook hpehꞈ haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ le ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve, YouTube hpawˇ le Laˇ huˍ ไลฟ์สด te le, haiˉ miˬ guiˬ awˬ hk'aw lo ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ hkawˇ k'oˆ ve le, hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha k'aˉ ha pehˇ ve awˬ hk'aw lo le neˇ hkui Laˇ huˍ yaˇ awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ kaꞈ le g'a ga feu piˇ a mehˍ le. Laiˉ g'aˇ law k'o, nyi gaˇ kaꞈ ca maˇ mawˬ ve ceˇ le, chaw yaˇ chi kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve le, cuˇ yiˍ g'a ve maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw le, ha k'aˉ ha pehˇ ve awˬ hk'aw lo ga daꞈ le, chehˇ piˇ ve le, feu piˇ ve chi kaꞈ le piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha k'aˉ ha pehˇ ve awˬ hk'aw lo le chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ leh dawˇ nyi leh le, yawˇ hui awˬ pon htaꞈ kaꞈ le g'a ga piˇ mehˍ le, g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ piˇ le. Hk'e k'o shaˍ caˬ hkaˉ k'o yaꞈ puiˉ a ma ma yuˬ veu laˇ ve le naˍ. Puiˉ haˉ kaꞈ le, ngaˬ hui awˬ tcuhˇ yaˇ caˉ daꞈ ve naˉ, miˬ mvuhˇ cha awˬ lawn teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo Covid 19 hk'aˬ hk'e k'ai ve le, awˬ lawn teˇ hpaˍ leh awˬ hk'e ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le, mehˆ leh awˬ hk'e Ceˇ hehˇ awˬ le, hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ naˉ, awˬ hk'e leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e สบาย สบาย mehˍ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ awˬ hk'e shiˉ puiˍ ngaˇ nyi a hpehꞈ pa taw, shawˉ awˬ pon awˬ hk'e kanˉ te kuiˬ awˬ kanˉ maˇ ca te leh le, hk'e k'o hk'e aˉ hkoꞈ kanˉ g'a k'awꞈ te ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ ve nyiˇ law teˇ law law k'o le, a naˍ hko ve awˬ lawn peuˬ aˉ k'o le, โครงการคนละครึ่ง le, sehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ lawn le hk'e te leh, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le, บัตรคนจน le, laiˉ g'aˇ meh hpu aˉ g'a teˇ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma le, hk'aˬ hk'e te naˍ maˇ suhˍ le, laiˉ g'aˇ na laˇ ve, บัตรคนจน meh hpu hk'aˬ teˇ nyi loꞈ la ve le k'oˆ leh le na laˇ ve cawˬ e maˇ heˆ le. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn kaꞈ le teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ laˇ leh le k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh โครงการคนละครึ่ง sehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ kaꞈ le teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ ve aˬ, hpu baꞈ keu ve hk'aˬ hk'e te keu ve le. ลงทะเบียน oˬ, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ yehˇ puiˉ k'oˆ laˇ ve le a lo chi kaꞈ teˇ hkui le, teˇ ceuˬ le kaꞈ le ngaˬ hui cuˇ caˇ leh te k'o le maˇ haˍ mehˍ le. Teˇ hk'aˇ peuˬ teˇ hk'aˇ teˇ hkui k'oˆ maˍ laˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ lawn peuˬ teˇ lawn taˍ yoˬ le, shaˍ caˬ hkaˉ bon le. Yaꞈ nyi ngaˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'o chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ awˬ chaw ve awˬ lawn htaꞈ le teˇ geh g'a te tuˬ mehˍ. A lo, te le yaꞈ sheh oˇ ve caˉ leh hk'e taˍ la leh le. Hk'e k'o yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ mvuhˇ cha hpawˇ caˉ taˍ le yawˇ hui yaꞈ nyi tehꞈ g'a taˍ ve lawˬ le. Le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ tawn lo le yaꞈ nyi awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ 40% hk'e pehˬ hoˆ taˍ lawˬ le. Hk'e leh maˇ oˬ ve awˬ hk'e caˇ baˬ sawˉ, เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก พิจิตร พิษณุโลก leh awˬ hk'e เพชรบูรณ์ awˬ hk'aw lo laˬ chehˇ lawˬ le. Teˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo 40% hk'e pehˬ hoˆ taˍ ve ceˇ. Yaꞈ nyi suhˉ k'awꞈ toˉ k'o le, teˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo 40% hk'e ceh teˇ le. Yaꞈ hk'aˇ suhˉ teˇ suhˉ le, ha pa suhˉ ngaˇ nyi taˍ le, hiˉ nyi ve awˬ yanˇ le, hk'e k'ai tuˬ ceˇ le, saˍ ca hk'a k'o. Ha pa suhˉ ngaˇ nyi te leh hiˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, teˇ haˍ ve aꞈ 46% hk'a gaˬ taˆ la tuˬ ve law mehˍ le. Suhˉ teˇ suhˉ k'o mvuhˇ yeˬ hk'a ceh cawˬ maˇ tuˬ ve law. Yaꞈ hk'aˇ hk'e kaꞈ mvuhˇ hk'a ciˉ g'a nyi ve le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a ve cawˬ. Chi hk'e maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve. Chaw yaˇ ve nyi ma kaꞈ le mvuhˇ haw meuˆ ve hk'a shuˍ le, teˇ hkui teˇ paˆ k'ai puiˉ ve le, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ le mvuhˇ haw hk'aˇ suh k'ai ve mehˍ le. Moˍ diˍ lonˉ chi awˬ hk'e mvuhˇ haw meuˆ tsuhˇ ve k'o yawˇ teˇ hk'aw k'awꞈ k'ai ve le. Hk'e k'o saˍ ca hk'a k'o a, yaꞈ nyi a naˍ hkuˇ ve awˬ lawn le nawˬ haˉ gu gaˬ taˍ le, ngaˬ teˇ hkui chaw k'oˆ maˍ piˇ a le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ hkuˇ ve k'oˆ a laˇ k'o le, maˇ ca yawˇ la mehˍ. Teˇ nyi kehˉ kaꞈ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ pehˉ daꞈ maˇ ve le. Chaw suh ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ k'ai chehˇ law mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. Kawˆ tuˬ jaˇ mehˍ le, a naˍ hkuˇ ve awˬ hk'oˆ maˇ tcuh le. Mehˆ tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ mawˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh neˇ hui a naˍ hkuˇ ve geh awˬ chehˇ g'a tuˬ ve htaꞈ g'a dawˇ nyi leh g'a te ve yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ le. Te leh chi teˇ hkui law k'o kaꞈ kuˇ htiˆ hpawˇ สาธารณสุข hpawˇ kanˉ te chehˇ ve laiˉ moˍ htawˇ kaꞈ le na yawˇ kaꞈ k'oˆ le. Naˬ ve chaw le a naˍ hkuˇ ve pehˉ daꞈ ve chaw g'aˇ hteꞈ maˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le, naˆ tsuhˇ gu maˇ g'a la ve aꞈ hkiˉ chehˇ ve le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, g'a faˍ k'ai chehˇ ve le. Nawˬ ve a keu le, Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le chi hk'e hpehꞈ chehˇ law mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. Hk'e k'o a naˍ hkuˇ ve awˬ hpfuhˇ ma le chi teˇ hkui neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve, chi teˇ hkui pehˉ maˇ ve le สายพันธุ์อังกฤษ k'oˆ ve le, Alpha k'oˆ ve le, oˇ ve teˇ yaꞈ le awˬ hpfuhˇ ma le peuˬ aˉ leh nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ le สายพันธุ์ Beta k'oˆ ve le, Delta, Delta, Beta awˬ maˇ maˇ jaˇ heˆ law le, Delta le, Delta le, Delta k'oˆ ve chi สายพันธุ์อินเดีย le. Oˇ ve aꞈ le oˇ ve kaꞈ nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ le awˬ hpfuhˇ ma le pehˉ daꞈ k'ai maˇ chehˇ ve hk'e te leh, Beta kaꞈ le สายพันธุ์แอฟริกาใต้ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw miˬ tcuhˉ hpawˇ loꞈ la chehˇ-oˬ law ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˇ maˬ teˇ maˬ law k'o le, Htaiˇ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ laˬ ve le, Wuhan le oˇ htaˇ le awˉ lawˉ peu laˬ ve naˉ le สายพันธุ์ โควิด 19 k'oˆ ve naˉ le chi ve kaꞈ pehˉ daꞈ chehˇ ve le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o awˬ hpfuhˇ ma kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh pa k'ai law k'oˆ ma saˍ ca hk'a k'o awˬ hpfuhˇ ma chi kaꞈ le hk'e k'o naˆ tsuhˇ vaˆ si cuˇ a ve kaꞈ le, a naˍ htaꞈ hk'a peu-eˬ hkanˍ laˇ g'a ve maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ naˆ tsuhˇ vaˆ si cuˇ ve chi lehˬ le, teˇ hkui awˬ to a naˍ ca pehˉ ve puiˉ law k'o le, maˇ g'a suh tuˬ le, maˇ g'a naˍ jaˇ tuˬ naˉ le, naˍ jaˇ ve teˇ hkui awˬ to maˇ g'a gu tuˬ le, g'a kaˍ laˇ g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ hkuˇ ve hpehꞈ ve caˇ laˇ le, saˍ laꞈ ca hk'a k'o yawˇ le sa taˇ ve a piˇ le teˇ geh na suh mehˍ teˇ g'aˇ le kaꞈ. Laiˉ haˉ le maˇ g'a hk'awꞈ daꞈ ve, yaˇ kaꞈ suhˍ k'o shehˍ haˉ hpehꞈ ve le, yaˇ kaꞈ k'awꞈ daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, nyi a nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo teˇ haˉ le le kaꞈ, chi ve nyiˇ nyi shehˆ nyi awˬ hk'aw lo 5000 hpaˆ, 5000 hpaˆ le, 5000 hpaˆ kaꞈ maˇ jaˇ awˬ dawˇ a ve le ve teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ha pa suhˉ nyi nyi July ha pa tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ ve htaˇ, 6000 leh awˬ hk'e 87 g'aˇ gaˬ ve law mehˍ le. 6000 leh 87 g'aˇ gaˬ law ve teˇ k'o awˬ hk'e maˇ jaˇ mehˍ le. Hk'e leh awˬ hk'e k'awꞈ hk'e k'awꞈ hk'e laˬ ve le k'oˆ lo awˬ baˬ mvuhˇmiˬ k'awꞈ laˇ ve 11 g'aˇ ceh tiˉ law le. Hk'e te leh awˬ hk'e htawnˍ yaˇ tehˆ g'a ve kaꞈ 200 leh suhˍ g'aˇ ceh law mehˍ. Hk'e te leh awˬ kaˍ awˬ nu ve law k'o, chaw hteˇ miˬ awˬ hk'aw lo le cawˬ tehˆ g'a ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, caˇ laˇ chi teˇ hkui awˬ yanˇ k'awꞈ nyi a teˇ htaˇ le, 277,421 g'aˇ kaꞈ law le. Maˇ jaˇ awˬ teˇ hk'e te laˬ k'o, shehˆ shehˆ g'aˇ hpehꞈ tuˬ le ma le. Shehˆ g'aˇ kaꞈ Kaˇ laˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ nyi. Kaˇ laˇ, kaˇ laˇ, teˇ peuˬ k'awꞈ tcuhˉ a nyi piˇ heˆ le, teˇ hk'e sheˍ le. A chi hpaw nyi. Teˇ hk'e hpaw na nyi a le. Awˬ hkawˇ maˇ kaˇ daꞈ k'o, mvuhˇ tawˇ yaw piˇ kaꞈ le. Maˇ daꞈ leh nyi le. Awˬ hk'e le shaˍ caˬ hkaˇ bon yawˇ gu piˇ heˆ le. Awˬ hkawˇ uˉ k'ai law le, awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ ve le. จินดาพร k'oˆ leh le, เสียบสายไฟไม่เข้าหรือเปล่าคะ ไม่ค่อยได้ยินค่ะ ceˇ. Mehˍ pon lonˉ hpaw kaꞈ mvuhˇ haw daꞈ jaˇ ceˇ le. Teˇ k'o teˇ hkui gu a piˇ heˆ le, maˇ kaˇ tehꞈ tehꞈ k'o, yaw k'ai kaꞈ haꞈ k'aˉ jaˇ le. Awˬ hkawˇ kaꞈ zuhꞈ k'ai ve law le, zuhꞈ zuhꞈ le. Teˇ k'o, teˇ hk'e gu a nyi piˇ heˆ le, shaˍ caˬ hkaˇ bon yawˇ le hk'e k'ai le naˍ le. Maˇ teˇ maˬ k'awꞈ pa yaˇ la yoˬ ceˇ le, maˇ hpehꞈ tehꞈ tehꞈ k'o le. Le, maˇ, chi chaw keu hpehꞈ laˇ. Teˇ hkui heˆ le, teˇ hkui la heˆ le, chi maˇ teˇ hk'e gu a haˍ le, maˇ kaˇ k'o, yaw k'ai kaꞈ le awˬ bon hk'ai maˇ g'a ve naˉ le hk'e k'o, hk'a dehꞈ kaˇ tuˬ awˬ pon le teˇ hk'e gu a haˍ le. Hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chi awˬ tawˇ yaw k'ai k'o, maˇ shiˍ ve naˉ le, kaˇ maˇ kaˇ ve le hk'e k'o, nawˬ hui hto laˇ ve chi awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve mehˍ le. Maˇ hto laˇ k'o maˇ hpehꞈ le, g'a hto laˇ ve le. Hk'a dehꞈ hto laˇ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ hto laˇ le. Kaˇ awˬ laˇ, kaˇ awˬ laˇ teˇ pawˆ lehˬ le. Hello, kaˇ daꞈ laˇ. Ok le. Kaˇ awˬ lawn le hk'e k'o, YouTube hpawˇ kaˇ daꞈ awˬ lawn le teˇ pawˆ lehˬ le. Ok le. Shaˉ hoˉ a loˬ. Awˬ hkawˇ hoˉ a loˬ. Lawˬ hkawˇ ve mehˍ le, hk'awˇ hpiꞈ hpaˇ laiˉ yaꞈ cawˬ ve le. Haˆ maˇ k'oˆ a laˇ k'o k'ai le, ngaˬ hui kaꞈ haˆ maˇ k'awꞈ nyi leh. Ok le, taˍ yoˬ le. Teˇ pawˆ g'a kaˇ awˬ le. Hk'a peu-eˬ hoˉ awˬ hkawˇ. Ok, yaꞈ sheh aˉ k'awꞈ lai ngaˇ piˇ loˬ. Yaꞈ sheh htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw hk'a peu-eˬ lai ngaˇ peuˬ le hk'e k'o, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ yaꞈ nyi le, yaꞈ nyi hk'aˬ ma gaˬ le naˍ le ceˇ maˬ awˬ le. Teˇ pawˆ caˉ leh ceˇ maˬ ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi sheˍ le. Ceˇ maˬ ve awˬ hk'e yaꞈ nyi chaw suhˉ ngaˇ g'aˇ ceh tiˉ law mehˍ le. Maˇ maˇ jaˇ le. Ngaˇ g'aˇ ceh le hk'e te leh awˬ hk'e ไม่ต้องเลย อันนี้มันจะดูดอยู่แล้ว Ok. Hk'e k'o awˬ hk'e, ceˇ maˬ ve chi hk'a peu-eˬ paw law k'o, awˬ hiˉ leh awˬ hk'e, 180 g'aˇ gaˬ law mehˍ, ceˇ maˬ kaꞈ teˇ k'ai te laˬ k'o. Yaꞈ nyi ceˇ maˬ a naˍ pehˉ ve le, ngaˇ g'aˇ le awˬ suhˉ tehˆ g'a ve le hk'e k'o, hk'a peu-eˬ paw daꞈ law k'o, awˬ hiˉ 180 g'aˇ hk'e gaˬ awˬ lawn le. Hk'e te leh naˍ leh suh ve chaw cawˬ le naˍ, ceˇ maˬ leh suh ve maˇ cawˬ law le, 26 g'aˇ ceh tiˉ shiˍ ve mehˍ le. Laˇ ve caˇ laˇ ve hk'a peu-eˬ ve naˉ le hk'e k'o, ceˇ haiˉ hpawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai le naˍ. Ceˇ haiˉ chi hk'e chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laiˉ nyi taˆ la jaˇ le, teˇ nyi ve 10 hpaˆ 20 hpaˆ te leh taˆ la ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ha lehˬ tuˬ cawˬ law le. A ciˉ k'awꞈ yawˇ la ve shiˍ g'aˇ ceh yoˬ mehˍ le, viˉ nyi teˇ hpaˍ le. Shiˍ g'aˇ ceh tiˉ yoˬ le. Yaꞈ nyi hk'e te leh ceˇ haiˉ kaꞈ teˇ k'ai te laˬ law k'o, 100 hpaˆ awˬ lawn mehˍ le. 100 leh hk'aˬ ma gaˬ law le. 104 g'aˇ gaˬ law le. Pehˉ daꞈ k'ai ve 104 g'aˇ hk'e gaˬ awˬ lawn le. Hk'a peu-eˬ ve 104 g'aˇ gaˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, yaꞈ nyi shiˍ g'aˇ ve chi awˬ hk'aw hk'e k'awꞈ hk'e tehˆ g'a le k'oˆ law k'o awˬ hk'e, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย le. Ceˇ haiˉ venˇ hk'aw lo nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a law le. Hk'e te leh อำเภอเทิง le, อำเภอเทิง kaꞈ shehˆ g'aˇ le. อำเภอเทิง shehˆ g'aˇ, hk'e te leh อำเภอแม่สวย kaꞈ teˇ g'aˇ law mehˍ le. อำเภอแม่สวย hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a law mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e เวียงชัย kaꞈ teˇ g'aˇ yoˬ le. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ ve awˬ shiˍ g'aˇ le, shiˍ g'aˇ leh hk'e hk'a peu-eˬ ve pawˆ law caˇ laˇ cawˬ 104 g'aˇ gaˬ awˬ lawn le. Chaw naˬ leh suh ve cawˬ laˇ yaꞈ nyi. Chaw naˬ leh suh ve maˇ cawˬ law le. Yaꞈ hk'aˇ peuˬ laˇ ve teˇ nyi leh awˬ aˉ nyi htaˇ le pawˆ daꞈ ve law k'o le, 23 g'aˇ k'awꞈ suh ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui chaw suh ve le ceˇ haiˉ hpawˇ 14 g'aˇ hk'e gaˬ awˬ lawn mehˍ le. Chi kaꞈ le ceˇ haiˉ hpawˇ ve caˉ daꞈ ve a naˬ โควิด liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o le chi kaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a naˬ โควิด htaꞈ taˇ htaꞈ pehˆ mehˍ le awˬ lawn k'o, a naˬ chi lehˬ le, hkehˇ la awˬ hehˉ dawˇ a ve le, laiˉ g'aˇ kaꞈ hk'e dawˇ a ve le, mehˆ la yoˬ hehˉ dawˇ a ve le, k'awꞈ nyi sheˍ le, peuˬ laˇ htaˇ kehˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ pehˇ daꞈ maˇ ve le. Teˇ pawˆ htaiˇ miˬ awˬ kaꞈ hk'a caweh dawˇ haˍ ve a ma te leh k'oˆ k'o hk'e, a chi teˇ hkui awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve loꞈ la ve สายพันธุ์ laiˉ ceuˬ cawˬ ve le. A ma leh Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ ve, meuˇ piˉ laꞈ mvuhˇmiˬ ve le. Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ ve naˉ hk'e te leh Kaˇlaˇ naˆ mvuhˇmiˬ ve kaꞈ laˬ. Hk'e k'o hk'e mawˇ Africa hpawˇ ve kaꞈ gaˬ la ve k'o hk'e te laˬ na oˇ suhˍ le. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'a lehꞈ hoˆ cawˇ kaꞈ yawˇ ngaˬ hui awˬ hk'e awˬ vuiˬ maˇ cawˬ leh naˉ, mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ chi awˬ hk'e mvuhˇmiˬ kaꞈ k'awꞈ hpaw gaˇ k'awꞈ te chehˇ ve k'o hk'e kaꞈ chi teˇ hkui kaꞈ le. Hk'e k'o chi hkui k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ le, hk'a caweh pa haˉ cawˬ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui chi a pa taw leh awˬ hk'e teˇ maˬ a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ g'a faˍ leh hk'a dehꞈ nyi a shaˉ tuˬ awˬ pon naˉ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui le สายพันธุ์ le สายพันธุ์ Delta k'oˆ ve le สายพันธุ์ India naˉ le, Kerala mvuhˇmiˬ awˬ laˬ ve chi le, pehˇ daꞈ ve nga e jaˇ ceˇ. Peuˬ laˇ ve สายพันธุ์ อังกฤษ aꞈ kehˉ kaꞈ le pehˇ daꞈ ve vaiˇ jaˇ le nga e kaꞈ nga e jaˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le liꞈ sa taˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le gaˬ la-oˬ ceˇ mehˍ le สายพันธุ์ Delta le. Oˇ ve a suhˉ htaˇ mvuhˇ awˬ hpaˆ taˆ k'ai leh yawˇ oˇ ve hkehˉ caˇ kuiˬ k'ai ve law k'oˆ ve hk'e te leh yawˇ hui teˇ yehˬ k'a hk'a peu-eˬ 11 g'aˇ hk'e pehˇ daꞈ ve law ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi le yehˬ k'a hk'a peu-eˬ naˉ le. Hk'e k'o เชียงใหม่ awˬ ca guˇ laˇ ve le oˇ ve ma teˇ g'aˇ k'awꞈ laˬ leh yawˇ kaꞈ maˇ kaꞈ tu tu te leh awˬ mvuhˇ awˬ te caˇ paˍ k'oˆ ve, เชียงใหม่ awˬ taˆ la leh laiˉ kaꞈ k'awꞈ k'ehˉ lo maˇ kaꞈ. Yawˇ awˬ กรุงเทพ awˬ laˬ ve awˬ tehˬ tehˬ k'o กรุงเทพ awˬ chi le พื้นที่สีแดง k'oˆ ve naˉ le nyiˇ ve awˬ ti naˉ le. Mvuhˇ awˬ chi awˬ le เชียงใหม่ awˬ laˬ k'o 14 nyi g'a kaꞈ tu ve mehˍ. Leh hk'e te leh CM le เชียงใหม่ ve application chi awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ g'a รายงานตัว ve naˉ, a naˍ kaꞈ g'a tehˆ ve mehˍ le. Naˆ tsuhˇ vaˇ se maˇ g'a juˇ heꞈ ve teˇ moˍ law k'o le. Yaꞈ hk'aˇ chi ma chaw yawˇ kaꞈ ความรับผิดชอบ hk'a dehꞈ maˇ cawˬ naˉ, shu awˬ pon naˉ le hteˇ k'oˆ k'o le. 14 nyi maˇ kaꞈ tu ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, laiˉ kaꞈ ca k'awꞈ guˇ tu ve law le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ a naˍ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ teˇ hkui le. Chi hk'e te leh chi teˇ hkui dawˇ haˍ chehˇ ve le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, tcuh huˉ ve ca guˇ toˇ ve le, กาแฟ ca dawˬ toˇ ve laiˉ ceuˬ ca te ve kaꞈ le chi teˇ tcuhˉ jehˇ g'a k'o jehˇ a heˆ le awˬ lawn k'o. Awˬ lawn k'o le chi teˇ hkui a naˍ awˬ pfuhˇ ma hk'a kaꞈ hk'a kaꞈ teˇ hk'aˇ ca ngawˉ naˍ maˇ suhˍ le. Hk'e k'o hk'a kaꞈ ca tehˉ naˍ maˇ suhˍ le, naˍ ve chaw kaꞈ loꞈ la ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw hk'e awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ le. Mawꞈ k'aw hpa hoˆ tuˬ ve chaw hk'e awˬ g'aˇ taˇ ca nuˇ piˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ keu a ve mehˍ le. Hk'e te leh k'awꞈ haꞈ k'aˉ jaˇ ve saˍ caˍ kaˇ bon, mvuhˇ awˬ ขอนแก่น hpawˇ le, yaˇ ehˉ ศูนย์เด็กเล็ก liꞈ hiˉ kuiˬ teˇ kaꞈ, yaˇ ehˉ ceˇ mehˍ le ศูนย์เด็กเล็ก อนุบาล le, a naˍ โควิด pehˉ ve 23 g'aˇ ceˇ. ศูนย์เด็กเล็ก le yaˇ ehˉ chi chi ve teˇ moˍ hk'e อนุบาล k'oˆ laˇ k'o, maˇ hkawˇ k'o tuˬ ngehˬ taˇ. Yaˇ ehˉ a shaꞈ shehˆ hk'awꞈ awˉ hk'awꞈ ngaˇ hk'awꞈ ve teˇ moˍ naˉ. Hk'e k'o le 23 g'aˇ ceˇ le pehˉ daꞈ k'ai ve naˉ le teˇ geh chehˇ teˇ geh k'aˉ lu teˇ geh zuhꞈ ve le k'aˉ lu te le yaˇ ehˉ k'o le. Hk'e k'o saˍ laꞈ hkuˆ kaꞈ hkawꞈ g'aˇ ceˇ. Hk'e k'o liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ ศูนย์เด็กเล็ก chi awˬ hk'aw pehˉ daꞈ ve htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ จังหวัดขอนแก่น hpawˇ kaꞈ hk'a caweh huiˍ chehˇ ve le awˬ lawn k'o, yaˇ ehˉ chiˇ chiˇ ve chaw dawˇ a nyi le mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ awˬ pa e geh maˇ zuhꞈ k'o hk'e hk'e hehˉ le le. Awˬ pa e a, awˬ pa e laꞈ sheh a maˇ hpaˆ jaw ve naˉ le mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ k'o le yaˇ ehˉ le, ha k'aˉ jaˇ le hk'e k'o chi hk'e ve htaꞈ maˇ mawˬ gaˇ mehˍ le hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e kanˉ te caˇ ve le awˬ baˬ hpawˇ yehˬ baˬ hpawˇ kanˉ te caˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'a dehꞈ faˍ le, yehˬ k'a hk'aw yaˇ ehˉ doꞈ ehˉ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ cawˬ piˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a naˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ loꞈ la ve kaꞈ maˇ jaˇ te leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ haˍ le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ chi awˬ hk'e ธรรมดา kaꞈ ca naˬ ca gawˬ laˇ kaꞈ dawˇ haˍ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ โควิด hpehꞈ laˇ k'o awˬ pa e kaꞈ g'a, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ g'a k'ai ve le. Hk'e k'o yaˇ k'o hk'e k'ai hehˉ le le, awˬ hk'aw g'a k'ai ve teˇ moˍ law k'o lehˬ, hawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le, taˇ vaˇ taˇ k'awꞈ meh jaˇ le tuˬ a hk'e le, yaˇ cawˬ paˍ law k'o k'awꞈ meh jaˇ ve le, hk'e te dawˇ nyi kaꞈ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui le yaˇ ehˉ k'o yaˇ ehˉ a shaꞈ i teˇ moˍ k'o le, tzuhˇ piˇ kuiˬ ve leh hk'e k'o แพมเพิร์ส nyu cuˇ g'uiˬ hkawꞈ nuˉ teˇ hpaˍ kaꞈ le loˍ ve ceˇ mehˍ le, จังหวัดขอนแก่น hpawˇ kaꞈ le. Taˇ laˇ k'o lehˬ le liꞈ sa taˇ tawˆ chehˇ aw le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ, yaˇ ehˉ doꞈ ehˉ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a le le kaꞈ le, shaˍ tiꞈ te mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le hpehꞈ chehˇ ve liꞈ sa taˇ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, yuˬ veu laˇ leh awˬ le hto laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o k'awꞈ k'ai shaˍ shaˍ ca hkaˉ bawˬ. Laiˉ g'aˇ k'awꞈ na laˇ ve baꞈ hk'aw caw ceˇ le, baꞈ hk'aw caw le, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ baꞈ le, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ baꞈ teˇ moˍ kaꞈ laiˉ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ, hpu hk'aˬ teˇ nyi loꞈ la ve le ceˇ. Ha pa suhˉ teˇ nyi ceˇ mehˍ le, teˇ ha pa le le ha pa suhˉ teˇ nyi ceˇ. Ha pa suhˉ teˇ nyi k'o loꞈ la ve le, hk'aˬ ma g'a ve le k'oˆ k'o le, peuˬ laˇ ve 200 baꞈ g'a ve chaw law k'o 200 baꞈ k'awꞈ htehꞈ hk'aˬ ma le. Awˬ ha le. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve 300 g'a ve 200 baꞈ k'awꞈ htehꞈ k'o, 500 baꞈ le. Hk'e k'o Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le mawˇ hawˆ kuiˬ saiˍ laiˉ kaꞈ kaꞈ maˇ htiˇ maˇ cawˇ ve law le. Aˉ nyi htaˇ kaꞈ le haꞈ k'aˉ jaˇ le chaw mawˇ teˇ hpaˍ te laˬ ve le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o yawˇ ve 5 ha pa caˇ g'a ve ceˇ. Loꞈ la-oˬ ve naˉ le yaꞈ hk'aˇ mawˇ hawˆ kuiˬ saiˍ chi 2 ha 3 ha teˇ loꞈ la-oˬ mawˬ k'oˆ laˇ ve ceˇ, 2 ha ve maˇ mawˬ maˇ loꞈ la law k'oˆ laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ ngaˬ geh awˬ te laˬ ve, Saˍ ma-oˬ, nawˬ k'o shu 2 ha k'awꞈ htehꞈ laˇ k'oˆ ve, yawˇ k'o 3 ha teˇ g'a ve hk'aˬ hk'e te leh saiˍ ca pa caˇ kuiˬ saiˍ meh hk'e k'oˆ laˇ ve, 3 ha hpfuhˇ teˇ piˍ laˇ ve k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te leh ngaˬ taˇ pa heꞈ k'oˆ piˇ ve le, yawˇ ngaˬ geh te laˬ caweh leh, ngaˬ k'oˆ piˇ ve, haˉ ca k'awꞈ na nyi, aˬ meuˍ teˇ hkui maˇ loꞈ la tehˬ tehˬ k'oˆ k'o le, oˇ teˇ kaꞈ ca k'awꞈ na nyi k'oˆ piˇ ve le, mawˇ hawˆ kuiˬ saiˍ le maˇ heˆ kaꞈ ca chehˇ a nyi kaꞈ hpehꞈ-aw k'oˆ piˇ ve le, Google hk'aw lo loꞈ-e leh le. Hk'e k'oˆ piˇ leh yawˇ k'awꞈ k'ai leh meh le, saˍ laˍ ma mawˇ-oˬ k'oˆ leh, 2 ha baꞈ loꞈ la-oˬ ve ceˇ, hk'aˬ hk'e te yawˇ mawˇ maˇ g'a ve le hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ leh le, oˇ yaꞈ sheh htaˇ maˇ nyi nawˇ-e leh maˇ mawˬ laˇ ve hk'e k'oˆ laˇ ve ceˇ. Chi hk'e le ve ca cawˬ law k'o hk'e โทรศัพท์ te laˇ le, leh awˬ hk'e oˇ ve saiˍ oˇ ve kaꞈ, awˬ meh kaꞈ ciˉ k'oˆ laˇ le, awˬ ha hk'a leh htawꞈ leh fuiˍ laˇ kaꞈ hpehꞈ-aw. Oˇ hk'e law k'o ngaˬ hui te caˉ te leh awˬ shu aꞈ k'oˆ piˇ leh yawˇ kaꞈ shu aꞈ, chi ve awˬ hk'e hk'aˬ hk'e k'oˆ law k'o, aˉ ciˍ gu aꞈ suhˍ k'ehˉ yuˬ ve hk'e le hpehꞈ ve le. Aˉ ciˍ gu aꞈ, aˉ ciˍ gu k'oˆ naˉ iˉ ciˍ gu kaꞈ k'oˆ ve le. Iˉ ciˍ gu chi awˬ hk'e suhˍ maˇ cawˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ iˉ ciˍ gu awˬ hk'aw lo cawˬ ve suhˍ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ehˉ yuˬ ve, oˇ hk'e chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ naˉ. Chi pa taw leh awˬ hk'e chi hk'e le hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui mawˇ shu aꞈ k'oˆ piˇ cawˇ g'a k'oˆ piˇ ve le. Maˇ te le k'oˆ k'o yawˇ k'oˆ dawˇ nyi le. Teˇ g'aˇ ve 2 ha 2 ha nyi teˇ nyi 1 ha g'aˇ laˬ k'o hk'aˬ ma k'ai ve le. Oˇ hk'e ve teˇ shu mawˇ heꞈ caˇ ve le maˇ daꞈ le. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo te caˇ ve chaw le maˇ g'a caˇ maˇ k'oˆ kaꞈ le, g'a caˇ maw ve le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te caˇ ve chaw g'a caˇ maˇ k'oˆ kaꞈ le hk'aˬ maw e maˇ g'a caˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o chaw yaˇ te yaꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ chaw le, ความผิด k'oˆ ve naˉ le hkawˇ hpiˆ le cawˬ ve chaw le, faˉ maˇ g'a ceˇ. Haw teˇ hkeh suh leh aˉ hpaꞈ chehˇ beh maˇ peuˬ ve hk'a shuˍ ceˇ mehˍ le. Htaiˇ hkawˇ law k'o le, htaiˇ hkawˇ k'oˆ laˬ ve naˉ, haw paˍ lonˉ teˇ hkeh suh teh ve a le, aˉ hpaꞈ teˇ hpaˍ chehˇ leh oˇ ca beh k'o hk'aˬ hk'e te kaꞈ beh maˇ faˉ maˇ g'a k'o le. Chi pa taw leh awˬ hk'e shaˍ tiꞈ g'a te ve naˉ le. Hk'e k'o hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo le te caˇ le a ma te kaꞈ le. Hk'e te leh kaꞈ, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ le nawˬ kaꞈ meuꞈ ngaˬ kaꞈ meuꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le mawꞈ k'aw g'uˇ piˍ hk'a shuˍ ehˍ cawˬ ve le, laꞈ sheh hkui sheh hk'a shuˍ ehˍ cawˬ ve le. Hk'e k'o, haꞈ k'aˉ daꞈ le maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo tuꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ te tuꞈ daꞈ k'oˆ ve naˉ le, naˬ beuˬ hk'oˆ niˇ shaˍ k'oˆ ve le. Laˇ huˍ hkawˇ law k'o le naˬ beuˬ hk'oˆ niˇ shaˍ k'oˆ ve le. Chi hk'e taˇ te daꞈ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ga daꞈ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mawˬ ve law k'o kaꞈ le ga daꞈ mehˍ le. Oˇ ve laiˉ g'aˇ na chehˇ law le, โครงการคนละครึ่ง chi hk'aˬ hk'e te yehˇ ve le k'oˆ leh, ngaˬ dawˇ law k'o awˬ hk'e คลิปวิดีโอ te leh htawnˍ maˍ leh te maˍ laˇ mehˍ law k'o awˬ hk'e, chi teˇ hkui nawˬ hui a k'oˆ maˍ laˇ kaꞈ hpehꞈ haˍ jaˇ le te maˇ g'a. A ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ hui kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ a k'awꞈ taˍ ve le. Chi hk'e te yuˬ yuˬ keu a leh oˇ hk'e te mehˆ law k'o te maˍ laˇ maˇ g'a. Chi pa taw leh awˬ hk'e shawˉ ehˍ taˇ laˇ k'o, คลิป teˇ maˬ te keu a laˇ le. Hk'aˬ hk'e te leh hk'aˬ hk'e te yehˇ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ chaw a laiˉ g'aˇ oˇ ve awˬ suhˉ teˇ moˍ lo maˇ yehˇ puiˉ law le, hpu hk'aˬ hk'e te keu ve. Hk'e kaꞈ yaꞈ puiˉ chi hk'a hk'a ceˇ k'o maˍ laˇ haˍ le. Nawˬ hui ehˉ paˍ awˬ tan g'a loꞈ ve mehˍ le. Hk'e te leh ehˉ paˍ awˬ tan awˬ hk'aw lo G Wallet awˬ hk'aw lo le hpu baꞈ g'a keu ve mehˍ le. G Wallet awˬ hk'aw lo le ehˉ paˍ awˬ tan k'oˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ suh ceˇ hk'aw maˍ piˇ le. Ehˉ paˍ awˬ tan le chi ve awˬ hk'aw lo G Wallet awˬ hk'aw lo hpu g'a keu a heꞈ ve le. Hpu keu a htaˇ leh yehˇ g'a ve mehˍ le. Ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ yehˇ g'a oˬ ve le. Ngaˬ dawˇ ve laiˉ g'aˇ k'o yehˇ awˬ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ law k'o maˇ g'a yehˇ heꞈ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Hk'e k'o ehˉ paˍ awˬ tan chi kaꞈ hpu g'a keu a heꞈ ve mehˍ le. Hpu maˇ keu a k'o รัฐบาล ga laˬ ve neˉ hui yehˇ k'ai maˇ g'a mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ oˬ le, nawˬ hui kaꞈ hpu g'a keu a sheˍ ve le. Hk'aˬ nyiˇ baꞈ keu kaꞈ hpehꞈ awˬ le. Nawˬ hk'aˬ maˇ yehˇ k'o oˇ maˇ keu hpehꞈ ve mehˍ le. Teˇ nyi teˇ maˇ yehˇ peuˬ kaꞈ hpehꞈ awˬ le. Tehꞈ leh teˇ nyi chi maˇ chi maˇ yehˇ kaꞈ hpehꞈ awˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo le, neˉ hui paˇ awˬ teˇ hkoˇ tawˆ leh รัฐบาล teˇ hkoˇ tawˆ laˇ ve chi kaꞈ le hk'a peu eˬ pawˆ daꞈ k'o 3 ha awˬ leuˉ maˇ yehˇ g'a naˉ le. Teˇ nyi le teˇ nyi ve aꞈ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le maˇ te puiˉ law k'o kaꞈ le hk'a dehꞈ na le. Ngaˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ maˍ laˇ le. Yaꞈ hk'aˇ shawˉ คลิปวิดีโอ teˇ maˬ te keu a laˇ le. Yehˇ ve le hk'aˬ hk'e te yehˇ ve le, co caˇ ve awˬ hk'aw lo te laˇ le. Hk'e k'o ehˉ paˍ awˬ tan hk'aw g'a loꞈ e ve mehˍ le. Ehˉ paˍ awˬ tan chi loꞈ e kaꞈ le, nawˬ hui รหัส cawˬ ve le, รหัส le, PIN k'oˆ ve le. Chi ve le g'a สแกน นิ้ว ve ngaˬ ve loꞈ e chi co ve hk'e le maˍ piˇ cuˇ nyi ngaˬ ve loꞈ. Ngaˬ ve Facebook ngaˬ ve naˆ fehˇ daꞈ. Ngaˬ ve a loꞈ e le teˇ hkui maˍ laˇ le awˬ hawˉ cawˬ ve ngaˬ chehˇ keu ve. Teˇ hkui sheˍ le awˬ ha kaꞈ maˍ laˇ k'ai le. Maˇ maˍ laˇ k'ai k'o kaꞈ, dawˇ dawˇ a nyi k'o le teˇ hpaˍ k'o mawˬ tuˬ yoˬ, teˇ hpaˍ k'o dawˇ maˇ mawˬ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Chi teˇ maˬ k'oˆ lo, a mawˬ leh naˍ, vuiˇ jaˇ leh naˍ le. Ngaˬ juˇ maˍ piˇ nawˬ kaꞈ, maˇ g'a awˬ hk'e ceh teˇ g'aˇ ve. Chi le, hk'a dehꞈ nyi a taˍ le ngaˬ maˍ laˇ le chi le ehˉ paˍ awˬ tan k'oˆ ve chi ve aꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Ehˉ paˍ awˬ tan chi ve awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e ve le. Nyiˉ leh loꞈ e piˇ a k'o le chi le รหัส PN k'oˆ ve le, รหัส g'a cawˬ ve le, รหัส ngaˇ mehˆ hk'e le neˇ hui g'a tanˇ ve mehˍ le ehˉ paˍ awˬ tan loꞈ htaˇ le. Hk'e te k'o loꞈ e k'o le, hk'e te loꞈ e k'o le chi chi ve tawˆ la ve le ehˉ paˍ awˬ tan k'oˆ ve le. Ci wallet k'oˆ ve chi le chaw teˇ hk'aˇ le hpu baꞈ g'a keu heꞈ ve le chi le ehˉ paˍ awˬ tan. Ci wallet k'oˆ ve chi teˇ hk'aˇ nyiˇ a k'o hpu baꞈ g'a keu ve le. Hpu baꞈ keu a ve teˇ yanˇ htaˇ le oˇ paˆ k'awꞈ loꞈ e ve le. Chi le เติมเงิน ci wallet k'oˆ ve le chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ hpu g'a keu a heꞈ ve le. Hpu keu a ve teˇ yanˇ htaˇ le nawˬ hui ธนาคาร hk'aˬ ve aꞈ keu tuˬ ve le le. App le ธนาคาร app cawˬ ve law k'o te sha jaˇ le nawˬ hk'aˬ ve aꞈ keu k'oˆ ve a le. Nyiˉ keu piˇ a leh le nawˬ รหัส le, รหัส oˇ chaw teˇ hk'aˇ ehˉ paˍ awˬ tan hk'aw piˇ laˇ ve le ธนาคาร hk'aw k'awꞈ nyiˉ a leh hpu baꞈ oˇ keu ve le. Chi le ธนาคาร laiˉ maˬ yawˇ piˇ a laˇ ve cawˬ le. Hk'e k'awꞈ te heꞈ k'o le chi le, hpu baꞈ keu k'o chi hk'e tawˆ la ve mehˍ le ngaˇ ha baꞈ keu ve naˉ le chi teˇ g'aˇ ve le. Hk'e k'o nawˬ yehˇ htaˇ law k'o le chi chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ nyiˉ ve le chi le, ใช้สิทธิ์คนละครึ่ง k'o chi hk'e te nyiˉ loꞈ e piˇ a ve le chaw yehˇ ve naˉ le. Hk'e peuˬ aˉ k'o le chi le, awˬ lawn te hpu teˇ g'aˇ ve aꞈ 1500 baꞈ g'a ve le, 1500 baꞈ le teˇ g'aˇ ve a le. A lo, teˇ ha mawˬ ha law le hk'e k'o ngaˬ dawˇ law k'o, คลิป te maˍ laˇ yoˬ le chi le maˇ hpehꞈ le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o ngaˬ hui chaw mawˇ law k'o leh a ciˉ te haˍ ve yoˬ le. Maˇ mawˬ law chi pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ leh awˬ hk'e yaˇ nehˬ kaꞈ maˇ te puiˉ sheˍ ve law k'o chaw shaˍ ma na hkaˇ bon ve a loꞈ e leh, Facebook hk'aw loꞈ e leh le yawˇ hk'e te hk'e te ve k'oˆ leh le teˇ nyi shehˆ te laˇ cawˬ law. Hk'e k'oˆ ve hk'a shuˍ g'aꞈ te keu a le. Oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o, chi hk'e te hto maˍ laˇ kaꞈ, awˬ paˇ fuiˉ chehˇ a laˇ maˇ heˆ leh le te kaꞈ te laˇ maˇ g'a k'oˆ maˍ laˇ kaꞈ nawˬ kaꞈ maˇ na g'a. Chi pa taw leh awˬ hk'e yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ciˉ te a laˇ hk'e k'oˆ piˇ a le. Hk'e k'o yehˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te yehˇ ve kaꞈ, hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ dawˇ law k'o shawˉ awˬ taˇ law k'o คลิป teˇ maˬ te keu laˇ le, shawˉ le hk'aw yehˬ leh le. Hk'e k'o hpu keu ve hk'aˬ hk'e keu ve le, hk'aw teˇ hk'aˇ g'a loꞈ e ve le. Hk'e k'o yehˇ htaˇ k'o hk'aˬ hk'e g'a te yehˇ ve hk'a peu-eˬ naˉ. Oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo k'oˆ maˍ k'o, ngaˬ dawˇ k'o ca k'oˆ leh kaꞈ maˇ na g'a taˍ le. Hk'e k'o shawˉ ngaˬ คลิป te keu laˇ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chi ve awˬ le teˇ nyi ve aꞈ 300 baꞈ le tehꞈ leh yehˇ g'a ve le, tehꞈ leh yehˇ g'a ve le. Awˬ lawn k'o awˬ lawn teˇ pawˆ chi 1500 le 10 ha pa hk'a gaˬ le. Peuˬ aˉ leh 10 ha pa te leh 12 ha pa hk'a gaˬ chi kaꞈ le, 1500 baꞈ le. Hk'e k'o 3000 baꞈ hk'e g'a ve le. โครงการคนละครึ่ง shehˆ pawˆ teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o chi kaꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ dawˇ ve le laiˉ g'aˇ law k'o kaꞈ, awˬ bon hk'a cawˇ e g'a tuˬ yoˬ hehˉ le. Awˬ lawn k'o, teˇ nyi ve aꞈ le, 300 baꞈ chi maˇ oˬ ve lehˬ g'a yehˇ tawˆ e chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yehˇ maˇ peuˬ ve law k'o kaꞈ le tehꞈ leh yehˇ hpehꞈ ve le, pa caˇ pa yehˇ tuˬ ve laiˉ ceuˬ cawˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ te g'a ve le. Teˇ g'aˇ na loꞈ la ve le, กายารัตน์ k'oˆ ve le, อยู่ระหว่างดำเนินการยืนยันตัวตนเพิ่มเติม ce le. ดูสถานะ teˇ hk'aˇ loꞈ e leh nyi piˇ a nyi le. Maˇ heˆ kaꞈ nawˬ ยืนยันตัวตน maˇ g'a ve law k'o le, oˇ ve te kaꞈ hpehꞈ aw le. ธนาคาร le, กรุงไทย le, ธนาคารกรุงไทย awˬ hk'aw lo ca caˉ daꞈ e kaꞈ hpehꞈ ve le. ธนาคารกรุงไทย le maˇ heˆ kaꞈ บัตรประชาชน le, บัตรประชาชน yuˬ leh le, ธนาคาร ATM le, กรุงไทย ve a le nawˬ hui บัตรประชาชน oˇ ATM caꞈ keu kuiˬ teˇ hk'aˇ caꞈ keu leh le, ยืนยันตัวตน te hpehꞈ ve mehˍ le, ยืนยันตัวตน te hpehꞈ ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ ยืนยันตัวตน maˇ hpanˍ ve law k'o kaꞈ le, เจ้าหน้าที่ธนาคาร geh awˬ ca mawˬ daꞈ e kaꞈ hpehꞈ ve le. Chi kaꞈ teˇ hk'aˇ yuˬ naˉ le. Maˇ heˆ leh awˬ ตู้ ATM awˬ hk'aw lo บัตรประชาชน yuˬ leh nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui ca ยืนยันตัวตน kaꞈ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ le awˬ ha maˇ mawˬ law k'o ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ kaꞈ nawˬ hui na g'a tuˬ haˍ le. Chi htaꞈ pa taw le maˇ te puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ shawˉ pawˍ le ngaˬ คลิป te tawˆ a laˇ ve htaꞈ g'aꞈ nyi a mehˍ le. Ngaˬ video hk'a dehꞈ htawꞈ leh le, a yehˇ yehˇ le, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ le, teˇ yaꞈ peuˬ teˇ nyiˇ shehˆ te leh le, a yehˇ yehˇ k'oˆ maˍ keu a laˇ le. YouTube hpawˇ nyi a nyi le, ngaˬ Facebook hpawˇ kaꞈ chehˇ tawˆ a laˇ tuˬ yoˬ le, YouTube hpawˇ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ taˍ ve awˬ lawn yoˬ le. Saˍ caˬ hkaˇ bon nawˬ ma awˬ lawn cawˬ heˆ le naˍ le. Ngaˬ hk'e awˬ lawn teˇ ma g'a le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ oˇ ve YouTube hk'aw oˇ ve clip te keu a laˇ ve nawˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ ca hpaw nyi a le. Hk'e k'o awˬ hk'e, oˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui peuˬ laˬ htaˇ law k'o, naˆ tsuhˇ maˇ juˇ e sheˍ htaˇ k'o hk'aˬ hk'e te cawˇ le. Naˆ tsuhˇ juˇ peuˬ k'o hk'aˬ hk'e te cawˇ le k'oˆ leh awˬ hk'e, chi hk'e oˇ hk'e hpehꞈ tawˆ laˇ hk'e te g'a te tuˬ ve le. Oˇ ve awˬ lawn k'oˆ keu a ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e, naˆ tsuhˇ peuˬ laˬ htaˇ law k'o naˆ tsuhˇ maˇ juˇ e sheˍ htaˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, iˉ kaˆ hk'a jehˇ dawˬ keu k'oˆ laˇ leh, hk'a jehˇ g'awˬ zuhˆ dawˬ keu ve chi awˬ hk'e yaˇ nyi htaˇ หมอพร้อม awˬ hk'aw lo liꞈ keu a ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh awˬ hk'e nawˬ hui k'awꞈ hto maˍ laˇ ve le. Iˉ kaˆ chi chi ma ma dawˬ tuˬ maˇ loˍ teˇ hpaˍ le. Oˇ ve ngaˬ hui naˆ tsuhˇ ca juˇ e htaˇ maˇ te le k'oˆ k'o, oˇ naˆ tsuhˇ juˇ kuiˬ hk'e k'o, oˇ g'a mui law ve le. Hk'e k'o teˇ hkui teˇ hkui aˉ k'aꞈ yehˬ g'a k'ai ve naˉ. Hk'e k'o, yawˇ k'oˆ ve chi iˉ kaˆ kuiˬ lawꞈ cawˇ lawˬ le nawˬ awˬ to hk'aw loˍ ve hk'e ceh dawˬ k'oˆ ve law le. Hk'e k'o oˇ ve naˆ tsuhˇ ca juˇ e htaˇ naˉ, oˇ ve hk'e, oˇ ve kaꞈ teˇ maˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o hk'e, naˆ tsuhˇ juˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ naˆ tsuhˇ teˇ g'oꞈ juˇ leh le. Naˆ tsuhˇ chi awˬ hk'e, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ caˆ awˬ hk'aw lo le, awˬ suhˍ ca g'oꞈ e puiˉ ve oˇ hk'e ve naˉ leh awˬ hk'e, awˬ suhˍ caˆ awˬ hk'aw suh ve oˇ hk'e ve le. ลิ่ม htaiˇ hkawˇ k'o ลิ่ม le อุดตัน k'oˆ ve naˉ. Chi hk'e le ve chi awˬ hk'e, teˇ laˬ g'aˇ ve aꞈ le, teˇ laˬ g'aˇ ve aꞈ 10 g'aˇ hk'e ceh ca hpehꞈ law le. Hk'e k'o teˇ laˬ g'aˇ ve aꞈ 10 g'aˇ hk'e ceh, naˆ tsuhˇ awˉ lawˉ teˇ g'oꞈ juˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ca hpehꞈ puiˉ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e, oˇ hk'e ca hpehꞈ puiˉ law k'o hk'e, 4 nyi te leh 30 nyi ve awˬ kaˍ awˬ hk'aw lo ca hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve ceˇ le chi ve. Hk'e k'o chi ve hpehꞈ kaꞈ, nawˬ leh awˬ hk'e vuiˇ kuiˬ maˇ k'ai law k'o awˬ hk'e chi fuiˉ chehˇ law k'o naˆ tsuhˇ yehˬ haˉ k'ai law k'o oˇ ve gu g'a ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, oˇ ve hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'ai le, awˬ hiˆ hk'aˬ hk'e tawˆ la ve le k'oˆ laˇ k'o hk'e, ngaˬ tawˇ g'a ve hk'e ceh k'oˆ maˍ laˇ leh, oˉ k'oˍ naˍ jaˇ ve ceˇ naˍ baꞈ teˇ k'o le, oˉ k'oˍ naˍ jaˇ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o mehˆ kaꞈ muiˬ leh awˬ hk'e mehˆ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ mawˬ daꞈ te leh bawꞈ vaꞈ te leh awˬ hk'e, awˬ ha teˇ maˬ ve kaꞈ le, laiˉ maˬ laiˉ awˬ toˆ awˬ toˆ hk'e te tawˆ la ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, g'uˇ suhˍ teˇ maˬ law k'o hk'e, hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ naˍ ve, cawꞈ naˍ ve teˇ g'uiˬ oˇ hk'e cawˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te nyi ma hk'aw k'a peu shaˉ tsuhˇ ve hk'e te shaˉ g'awˬ maˇ hawˆ ve, oˇ hk'e k'ai ve ceˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, awˬ nu teˇ maˬ law k'o hk'e, nawˬ hui hkui sheh laꞈ sheh chi hpoꞈ taˆ la ve ceˇ mehˍ le. Oˇ hk'e ve awˬ chi ngaˬ k'oˆ muiˬ ve awˬ hiˆ chi teˇ g'uiˬ tawˆ la laˇ law k'o, nawˬ hui vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo k'ai leh naˆ tsuhˇ yehˬ lo haˉ g'uiˇ k'ai tehꞈ k'oˆ taˍ ve law le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o hk'e, awˬ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ le nawˬ chi hk'e hpehꞈ laˇ ve k'oˆ leh haˉ g'a k'oˆ piˇ leh awˬ hk'e ha naˆ tsuhˇ haˉ g'a gu cawˇ ve ceˇ maˇ heˆ law k'o maˇ taˇ la ve naˉ le. Awˬ suhˍ caˆ chi tsuhˇ laˇ awˬ hk'aw tsuhˇ laˇ k'o hk'e ngaˬ hui oˇ ve te ve naˉ, gu maˇ g'a la ve. Hk'e k'o teˇ maˬ law k'o, oˇ ve awˬ suhˍ hk'e k'o naˉ oˇ ve ช้ำเลือด ve, awˬ suhˍ caˍ ve, awˬ suhˍ caˍ ve oˇ hk'e kaꞈ ca hpehꞈ puiˉ ceˇ mehˍ le. Awˬ suhˍ caˍ ve hk'e iˉ kaˆ suhˍ teˇ g'uiˬ tawˆ la ve, hk'e te oˇ ve awˬ hk'aw lo suhˍ tawˆ la ve oˇ hk'e teˇ g'uiˬ cawˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ g'uiˬ tawˆ la laˇ law k'o, chi ve awˬ hk'e nawˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ faˍ ceˇ mehˍ. Chi hk'e dawˇ faˍ k'o law k'o, naˆ tsuhˇ yehˬ lo haˆ g'a g'uiˇ k'ai ve naˉ. Hk'e k'o hk'e, nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o naˆ tsuhˇ teˇ g'uiˬ juˆ aꞈ htaˇ le, teˇ g'uiˬ juˆ peuˬ leh awˬ hk'e awˬ hpfuhˇ ma, COVID awˬ hpfuhˇ ma geh la k'o hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ k'oˆ a ve chi awˬ hk'e, naˆ tsuhˇ teˇ g'uiˬ juˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ awˬ hpfuhˇ ma geh la g'a tehꞈ k'oˆ a ve le. Nyiˇ g'uiˬ juˆ kaꞈ geh g'a ve mehˍ le awˬ hpfuhˇ ma chi a. Hk'e te leh awˬ hk'e, oˇ ve teˇ g'uiˬ juˆ awˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ awˬ hpfuhˇ ma g'a law k'o hk'e, ca haꞈ shaˉ heꞈ ceˇ. Hk'a dehꞈ COVID hpehꞈ ve hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ sheˍ, gu na-e piˇ sheˍ. Gu na-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ 3 ha pa htaˇ teˇ pawˆ ca k'awꞈ juˆ e ceˇ mehˍ le nyiˇ g'uiˬ teˇ g'uiˬ. Yawˇ hk'e k'oˆ maˍ laˇ ve law le. Hk'e k'o hk'e, chi ve awˬ hk'e ngaˬ clip te keu a laˇ ve mehˍ le. Hk'e kaꞈ, yaꞈ puiˉ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve naˉ. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ law k'o, juˆ uiˍ ve a pa taw leh a teˇ hkui, chi hk'e oˇ hk'e ca dawˇ hkiˉ naˍ. Hk'e k'o hk'e, a yiˇ uiˍ jaˇ ve le, 4 nyi te leh 30 nyi ve awˬ kaˍ lo k'o ngaˬ dawˇ law k'o, vuiˇ jaˇ kuiˬ awˬ le. Taˇ k'ai sheˍ le, vuiˇ jaˇ kuiˬ taˇ k'ai oˇ, a ma k'oˆ le, oˇ ve naˆ tsuhˇ yehˬ vuiˇ jaˇ kuiˬ k'ai law k'o, k'awꞈ la maˇ taˇ la ve le. Chi pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve hk'e nawˬ hui kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ cawˬ piˇ le. Chi awˬ hk'e teˇ laˬ g'aˇ ve aꞈ, 10 g'aˇ hk'e ca hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Teˇ laˬ g'aˇ ve aꞈ hk'e k'o hk'e, naˆ tsuhˇ leh nyiˇ g'uiˬ teˇ g'uiˬ juˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o, teˇ laˬ g'aˇ ve aꞈ 10 g'aˇ hpehꞈ ve kaꞈ, 10 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo 10 pun k'awꞈ yawˇ e ve ceˇ le. 10 pun k'awꞈ yawˇ e k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, maˇ k'awꞈ hpehꞈ ve naˉ, 10 pun yawˇ e ve, oˇ hk'e hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ teˇ pawˆ nawˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ hto maˍ laˇ ve naˉ. Laˬ leh yaꞈ na gaˇ k'o nawˬ clip te keu a ve awˬ hk'aw ca na-e hpehꞈ ve le. Clip chi awˬ hk'e teˇ hpaˍ law k'o YouTube maˇ cawˬ leh maˇ na g'a ve kaꞈ cawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o nawˬ chi ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ bvuhꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ g'aw piˇ a nyi le. Hk'e k'o chaw YouTube hpawˇ awˉ lawˉ g'a haˍ le. Sheh htaˇ le maˇ kaˇ daꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ pawˆ kaˇ daꞈ jaˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ naꞈ dawˇ peuˬ ehˉ teˇ g'uiˬ laˇ law le. YouTube hpawˇ kaꞈ g'a bvuhꞈ maˇ bvuhꞈ laˇ k'o, teˇ hkui ngaˬ hui kaꞈ maˇ shiˍ le. A sheh teˇ hkui hk'e le chehˇ chehˇ k'ai la k'o le, hk'e k'o hk'e mehˍ pun lonˉ hpawˇ kaꞈ, mehˍ pun lonˉ hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui mvuhˇ haw daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Mehˍ pun lonˉ hpawˇ kaꞈ hk'e k'o, chi awˬ maˇ ve a sheh teˇ hkui k'oˆ laˇ law le. Hk'a dehꞈ maˇ kaˇ daꞈ k'oˆ leh le, a ma te nehˬ maˇ zuhꞈ tsuhꞈ tsuhꞈ k'ai k'oˆ leh k'oˆ a laˇ ve law le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ le kaꞈ hk'e te leh, chi ma chi teˇ maˬ k'awꞈ pa leh awˬ hk'e kaˇ daꞈ law k'oˆ law le. Hk'e te leh chaw paˇ awˬ Facebook hpawˇ k'awꞈ na loꞈ la ve le. เราชนะ chi k'awꞈ caˉ leh cawˬ k'ai tuˬ laˇ ceˇ. เราชนะ chi le, oˇ awˬ peuˬ laˇ htaˇ บัตรประชาชน hk'aw lo pa caˇ chehˇ ve teˇ moˍ law k'o le, 100 pa ve 200 baꞈ k'awꞈ caˉ g'a ve ceˇ. Awˬ lawn k'o yawˇ hui awˬ กลุ่มต้องการความช่วยเหลือพิเศษ k'oˆ ve naˉ le, yawˇ hui chi แอปเป๋าตัง hk'aw le yehˇ maˇ puiˉ โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน maˇ cawˬ ve teˇ moˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, peuˬ laˇ htaˇ บัตรประชาชน awˬ hk'aw lo pa caˇ chehˇ ve le, teˇ g'aˇ ve 200 baꞈ le, cawˬ hk'awꞈ hk'awꞈ peuˬ htaˇ 1200 pa hk'a gaˬ oˇ ve teˇ moˍ ceh teˇ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh le teˇ g'aˇ k'awꞈ na laˇ ve saˍ laꞈ teˇ ca k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, maˇ shiˍ tehꞈ tehꞈ k'o maˇ shiˍ ve yoˬ ceˇ le. Yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ hpu baꞈ maˇ g'a keu sheˍ, saˍ laꞈ ma te maˍ laˇ ve htaꞈ law nyi chehˇ ve mehˍ ceˇ le. A mvuhˇ shaˉ pawˍ clip te keu a laˇ le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, nawˬ meh nyi ma daꞈ jaˇ, teˇ hkui teˇ hkui kaꞈ k'oˆ maˍ piˇ puiˉ jaˇ law ceˇ le. G'a daꞈ gaˇ ve le, g'a caˇ g'a dawˬ piˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le g'a caˇ kuiˬ g'a caˇ cawˇ ve hk'a shuˍ le. Chi fuiˉ chehˇ law k'o g'a kaꞈ g'a te laˇ gaˇ ve k'oˆ le. K'oˆ maˍ laˇ ceh kaꞈ maˇ heˆ le. บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ meh คนละครึ่ง ลงทะเบียน hpehꞈ awˬ lawn ceˇ maˇ g'a mehˍ le. บัตรคนจน cawˬ ve teˇ moˍ law k'o บัตรคนจน hk'aw shuˍ 100 pa ve 200 baꞈ k'awꞈ piˇ htehꞈ laˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw, คนละครึ่ง awˬ hk'aw lo le, piˇ laˇ maˇ g'a ceˇ mehˍ le, ลงทะเบียน maˇ g'a ceˇ. ตอนนี้ยังลงทะเบียนได้ไหมครับ ceˇ le, chi ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ แน่นอน daꞈ mehˍ le. K'awꞈ chehˇ leh k'awꞈ k'oˆ laˇ, k'awꞈ chehˇ nyi leh teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, naꞈ uˉ te puiˉ jaˇ k'oˆ laˇ ve kaꞈ le. เห็นอยู่ เข้าใจแล้ว ขอบคุณครับ ceˇ le. บัตรคนจน pa caˇ ve ha pa maˇ g'a kaꞈ pa caˇ-oˬ mehˍ, saˍ laꞈ ma-oˬ, hpehꞈ aw le naˍ ceˇ. Ha pa maˇ peuˬ k'o maˇ g'a le, ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ taˍ loꞈ la ve ceˇ. Hk'e k'o ha pa peuˬ htaˇ hk'a gaˬ pa caˇ g'a ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ le peuˬ e leh, tawˇ pa haˉ te leh suhˍ ha pa le, suhˍ ha pa 31 nyi cawˬ a le, 31 nyi awˬ hk'aw lo nawˬ haˉ g'a pa caˇ peuˬ ve le. Hiˉ ha pa awˬ hk'aw lo loꞈ e laˇ k'o suhˍ ha pa nawˬ maˇ pa caˇ peuˬ ve chaw, รัฐบาล yuˬ hk'aw aˉ ve. Hk'e k'o hiˉ ha pa awˬ pon ceh tiˉ k'awꞈ g'a ve le tehˇ a leh, pawˆ daꞈ leh maˇ la htaiˇ teˇ pawˆ teˇ yehˇ k'oˆ ve maˇ hpehꞈ le, บัตรคนจน awˬ hk'aw lo ve le. Chi ve hk'e le le chi kaꞈ teˇ nyi ve 300 300 ceh le. Oˇ ve a ma naˉ คนละครึ่ง 300 ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui ve 150 le, chu paˆ 150 k'oˆ ceh mehˍ le. Hk'e te leh leh g'a k'oˆ ve yaꞈ puiˉ haˉ yehˇ-oˬ ceˇ le, โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a leh yehˇ-oˬ ceˇ le. Ngaˬ kaꞈ nyiˇ nyi yehˇ-oˬ caˇ ve. Saˍ laꞈ ma nawˬ awˬ nyi keu a ve cawˇ, cawˇ ha pa maˇ cawˇ, suhˍ ha pa gaˬ-oˬ mehˍ. Oˬ, yoˬ laˇ. Yaꞈ sheh htaˇ maˇ yuˬ baˬ peuˬ e ve le le. A mvuhˇ teˇ hkui k'awꞈ gu a laˇ le. เราชนะ คนพิการ hk'aˬ teˇ nyi loꞈ la le ceˇ. คนพิการ kaꞈ teˇ g'aˇ ve 200 baꞈ k'awꞈ piˇ htehꞈ laˇ ve ceˇ le, คนพิการ le. A mvuhˇ teˇ hkui gu a laˇ mehˍ le. Chaw teˇ hk'aˇ gu maˇ hpehꞈ. Maˇ hpehꞈ, maˇ hpehꞈ, chaw kaꞈ maˇ hpehꞈ le, a mvuhˇ meˆ tawˆ e ve mehˍ nawˬ. Chaw nawˬ chaw g'aw piˇ ngaˬ te laˇ. Teˇ hkui gu a le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ ceˇ le. Yoˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ yoˬ le. แล้วคนละครึ่งใช้ยังไงคะ ceˇ, a shawˉ pawˍ คลิป te maˍ laˇ le. Liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ maˇ hoˆ laˇ ceˇ, maˇ hoˆ mehˍ le, yaˇ ehˉ teˇ nyi teˇ moˍ te pehˬ k'ai chehˇ ve le. Maˇ hoˆ te leh awˬ hk'e teˇ nyi teˇ moˍ tawˇ paˉ leh teˇ bawehˇ ve 40 g'aˇ cawˬ leh k'o teˇ kuiˬ pehˬ leh awˬ hk'e chi teˇ shiˉ teˇ kuiˬ, hiˉ shawˉ teˇ shiˉ teˇ kuiˬ oˇ hk'e te chehˇ ve le sheˉ hkui. Lawˇ cawˇ hk'aˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ, mvuhˇ haw uiˍ jaˇ mehˍ teˇ haˉ le le ceˇ le. Yaꞈ puiˉ ceˇ maˬ awˬ kaꞈ yaꞈ sheh mvuhˇ hpeuꞈ la pawˆ mvuhˇ haw uiˍ a le, mvuhˇ yeˬ toˉ k'o maˇ laˬ mawˬ le. Mvuhˇ naˆ mvuhˇ naˆ te-a ve yoˬ le. Vaˇ siˍ juˆ ve kawˆ jaˇ ceˇ le, taˇ dawˇ taˇ kawˆ mehˍ le. A naˍ a tcuhˉ k'oˆ a le, vaˇ siˍ aꞈ kehˉ le awˬ lawn k'o a naˍ chi teˇ hkui k'awꞈ loꞈ la maˇ jaˇ te a laˇ leh awˬ hk'e a suhˉ htaˇ kawˆ jaˇ ve teˇ moˍ kaꞈ maˇ juˆ a ve aˬ. Caˇ laˇ keu kaꞈ maˇ juˆ a ve chi teˇ hkui awˬ hk'e k'awꞈ juˆ gaˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ maˇ k'awꞈ cawˬ law le. Hk'e k'o awˬ hk'e chi teˇ hkui lehˬ ngaˬ hui g'a juˆ gaˇ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ mehˍ le, naˆ tsuhˇ kaꞈ. G'a caˇ-oˬ mehˍ nyiˇ nyi gaˬ-oˬ ceˇ le. Ngaˬ hk'aˬ le yoˬ chi teˇ g'aˇ nyiˇ nyi g'a caˇ daꞈ jaˇ ceˇ, nawˬ aˉ poꞈ daꞈ jaˇ, yaꞈ puiˉ Laˇ huˍ a gaˉ te ve le, Laˇ huˍ a gaˉ le. Chi ve hk'e Kaˇlaˇ miˬ laˬ ve mehˍ le. order shaˍ laˍ maˇ heˆ a, ngaˬ hui ngaˬ pa ngaˬ e kaˇ laˇ miˬ chehˇ ve laˬ leh awˬ hk'e chaw pawˆ laˬ htaˇ le yawˇ hui peuˬ laˇ ve shehˆ hk'awꞈ htaˇ 2019 na. Oˇ hk'e htaˇ yawˇ laˬ leh piˇ laˇ ve le. Viˉ paˍ pawˇ hpawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le, Facebook hk'awꞈ teˇ k'o kaˇ mehˍ ceˇ, yaꞈ sheh mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ le, hk'aˬ hpawˇ le naˍ le, kaˇ daꞈ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, kaˇ daꞈ ceˇ le, Facebook, maˇ k'oˆ le, Facebook, Facebook hoˆ awˬ te k'o, Facebook hpawˇ k'o g'a daꞈ jaˇ k'oˆ ve le le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ le, g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ le ceˇ. A lo chi hk'e le teˇ ngaˇ hk'awꞈ k'awꞈ caˉ k'ai laˇ k'o, miˬguiˬ chaw yaˇ chi teˇ hko teˇ hko teˇ hko suh tuˬ e le, teˇ hko hko suh tuˬ e. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui htaiˇ miˬ awˬ hk'e le k'o peuˬ laˬ htaˇ k'o, nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ suh kaꞈ jaˇ le. K'awꞈ jaˇ dawˇ ve a, oˇ hk'e ceh kaꞈ chi teˇ hkui k'awꞈ maˇ jaˇ teˇ nyi ngaˇ hk'awꞈ hiˉ g'aˇ te laˇ chaw ngaˬ kaꞈ hk'a co-e dawˇ maˇ shiˍ laˇ ve k'o, aˬ ma maˇ heˆ a. Nawˬ paˇ awˬ hkui awˬ paˇ niˇ gaˬ la ve a, oˇ hk'e ve a le. Ngaˬ hui maˇ hpfuhˇ maˇ mawˬ jaw pa taw leh awˬ hk'e dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ jaˇ ve naˉ. Hk'e k'o naˆ chi ngaˬ dawˇ law k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o chi ma dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ loꞈ e. Ngaˬ dawˇ law k'o, neˉ hk'awꞈ, chi hk'awꞈ naˆ tsuhˇ hk'a lehˬ g'a juˇ a laˇ, maˇ heˆ leh hk'e g'uˇ suhˍ hpawˇ lo vaccine teˇ g'uiˬ hk'a lehˬ daꞈ daꞈ ve cawˬ laˇ k'o, ngaˬ dawˇ law k'o hk'e chi ma ma dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ naˉ. Hk'e kaꞈ chi teˇ hkui kaꞈ g'a faˍ ve dawˇ haˍ, maˇ dawˇ haˍ ve chaw ngaˬ hui kaꞈ ca tawˍ tiꞈ maˇ g'a leh le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ mvuhˇ haw meuˆ laˬ ve ceh ceˇ le. Le chaw kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ le, yaꞈ puiˉ k'awꞈ mawˬ daꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. K'oˆ laˇ kuiˬ k'oˆ laˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ceh tiˉ k'oˆ daꞈ mehˍ ceˇ le. Teˇ nyi le le na chehˇ ve ceˇ. Suhˍ ha pa nyiˇ nyi gaˬ-oˬ ve saˍ laꞈ ma-oˬ, nawˬ leuˆ ve lehˉ hehˉ ceˇ. Yoˬ le, suhˍ ha pa le hkawꞈ ha pa teˇ mehˆ yuˬ baˬ law le, maˇ paˉ law le yaꞈ shehˍ le. Yaꞈ puiˉ hoꞈ shaˍ awˬ hk'aˇ awˬ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ, saˍ laꞈ teˇ ca awˬ na chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ leh gawˬ daꞈ jaˇ mehˍ, hoꞈ taˍ awˬ chehˇ a leh nyi chehˇ ve mehˍ, saˍ laꞈ teˇ ca ha lehˬ puiˉ jaˇ, ha lehˬ dawˇ sha piˇ ceˇ. Gaˇ caˍ nawˬ hk'a le gawˬ g'a chehˇ ve le, ngaˬ jehˇ gawˬ chehˇ gaˇ law k'o, ngaˬ gawˬ chehˇ gaˇ law k'o e g'a hpaw k'oˆ ve. อนุรักษ์ meh ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh nyi ma haˍ ceˇ, mawˬ ceˇ le maˇ g'a mawˬ daꞈ ve. อนุรักษ์วัฒนธรรม ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, nyi ma, nyi ma mawˬ, nyi ma mawˬ, saˍ laꞈ ma-oˬ, awˬ g'euˆ hehˇ jaˇ ceˇ. A sheh teˇ hkui ve oˇ ve awˬ ha te maˍ ve a k'oˆ chehˇ ve le. Ceˇ haiˇ, ceˇ haiˇ awˬ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. Ceˇ haiˇ awˬ ve k'o, hk'aˬ ma gaˬ ve k'oˆ ve laˇ, hk'aˬ ma gaˬ ve le ceˇ. Ceˇ haiˇ ve awˬ hk'e 1000 hpaˇ awˬ mehˍ le, 1000 leh awˇ g'aˇ gaˬ law. Yaꞈ nyi awˬ suhˍ g'aˇ le ceˇ haiˇ hpawˇ le, ceˇ mehˍ awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le ceˇ, ceˇ mehˍ awˬ ngaˇ g'aˇ yoˬ ve yaꞈ nyi. Ceˇ mehˍ awˬ hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ le ceˇ, ceˇ mehˍ ve awˬ hk'aˬ kaꞈ ve maˇ k'oˆ laˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ anˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ k'oˆ a laˇ ve meh tehˉ awˬ kaꞈ tehˆ g'a ve hk'e k'oˆ daꞈ, yawˇ ve lai kuˬ mawˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ a law hk'e k'oˆ daꞈ chehˇ mawˬ k'oˆ ve. Hk'e kaꞈ ngaˬ kaꞈ maˇ, oˇ ve maˇ g'a le. Ngaˬ hui maˇ mawˬ cawˬ ceˇ mehˍ chi maˇ k'oˆ a laˇ k'oˆ ve. Yawˇ oˇ ve awˬ ti hk'aˬ maˇ pehˍ laˇ le. สวัสดีครับ chehˇ sha chehˇ-aw mehˍ. Ngaˬ Laˇ huˍ a gaˇ yoˬ, San Francisco hpawˇ USA awˬ chehˇ ve ceˇ heˆ. A pa caˬ lonˉ le. Mehˍ naˇ ve mehˍ ceˇ le. Maˇ mvuhˇ miˬ-oˬ, a naˍ teˇ kaꞈ kaꞈ hk'aˬ k'oˆ leh, a naˍ teˇ kaꞈ kaꞈ chehˇ-aw mehˍ ceˇ hk'e k'oˆ leh, maˇ mvuhˇ miˬ-oˬ, a naˍ Maˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ kaꞈ, awˬ na, maˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ kaꞈ kaꞈ chehˇ-aw mehˍ ceˇ, a naˍ chehˇ-aw k'oˆ ve le le. Awˬ na teˇ kaꞈ na chehˇ k'oˆ chehˇ mehˍ. Awˬ na chehˇ-a ve k'oˆ ve heˆ le. Maˇ nyi bawˬ dawˇ cawˇ jaˇ saˍ laꞈ ma-oˬ, teˇ haˉ le le na chehˇ ve mehˍ ceˇ. Law na taˍ-oˬ ve mehˍ ceˇ le. YouTube hpawˇ maˇ mawˬ ceˇ le, a sheh htaˇ chehˇ tawˆ a laˇ-oˬ le. Ceˇ haiˇ hpawˇ, ceˇ haiˇ, บ้านดอย บ้านดอย awˬ hk'oˆ kaꞈ le, na chehˇ ve ceˇ le. Awˬ bon jaˇ le yaꞈ puiˉ haˉ. Naꞈ uˉ te feu laˇ chehˇ ve liꞈ bvuhꞈ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o leh meuˇ paˆ awˬ k'awꞈ nyi haˍ le, เราชนะใช้เมื่อไหร่คะ ceˇ. เราชนะ oˇ บัตรประชาชน hpawˇ pa caˇ chehˇ ve teˇ moˍ law k'o loꞈ laˇ-oˬ ve le. Caˬ yi hk'aˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ le. Mehˇ dawꞈ deh hk'aˇ awˬ kaꞈ na chehˇ ve mehˍ. เงินเดือนเด็กไม่ได้จ้า yaˇ ehˉ ve hpu k'o peuˬ laˇ htaˇ g'a jaw ve hk'aˇ suh piˇ laˇ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hto laˇ ve ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ nyiˇ nyi yehˇ laˬ awˬ ceˇ le, ยิ่งใช้ยิ่งได้ ใช้ไม่ได้ ใช้ได้ใช้ไหม hk'e k'oˆ a naˍ le. G'a caˇ awˬ mehˍ nyiˇ nyi gaˬ awˬ ceˇ le. ยิ่งใช้ยิ่งได้ law k'o hk'e oˇ ve kaꞈ g'a yehˇ ve le, hpu g'a yehˇ ve ehˉ paˍ awˬ tan hpawˇ g'a te yehˇ k'ai ve. บัตรคนจนวันนี้ไปใช้มายังได้ 300 ต้องทำยังไงคะ ขอแม่ ceˇ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o loꞈ la poˬ ve ceˇ k'oˆ ma le, maˇ awˬ ve chaw le hk'e te naˍ. Nawˬ oˇ ve Google hk'aw loꞈ e leh le, oˇ ve แชทเงิน le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ พิมพ์ piˇ a nyi le oˇ. Oˇ shu k'oˆ laˇ ve hk'aˇ suh awˬ g'aꞈ te k'ai le hk'e k'o nawˬ hpu hk'aˬ ma loꞈ la ve chehˇ g'a ve mehˍ, maˇ chehˇ g'a ve maˇ heˆ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. วันไหนไม่ได้ฟังนอนไม่หลับเลย ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le hk'e k'o, bvuhꞈ laˇ ve lehˬ chi meh teˇ yoˬ le. เป๋าตังเงินเข้าอีกไหม Teˇ nyi 150 loꞈ la chehˇ a ve le, 1500 loꞈ la ve teˇ hkui le. Teˇ nyi 150 loꞈ maˇ heˆ, teˇ pawˆ tiˉ 1500 loꞈ la ve law le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ yehˇ tcuh laˇ ve hk'e te leh awˬ hk'e nawˬ yehˇ tawˆ e hpehꞈ ve chi awˬ hk'e shu paˆ ve aꞈ 150. Yaꞈ hk'aˇ 150 oˇ ve hk'a peu-eˬ yehˇ gaˇ law k'o nawˬ hui kaꞈ 150 g'a keu ve hk'e k'o, nawˬ teˇ nyi teˇ nyi maˇ keu gaˇ law k'o nawˬ kaꞈ 1500 keu a, shu paˆ 1500 keu a k'o, teˇ nyi teˇ nyi hk'e te, teˇ nyi 300 300 hk'e yehˇ hpehꞈ ve le. Mawˇ ca vuiˬ a maˇ ca vuiˬ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ te sha ve yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ ceh ca vuiˬ caˇ law k'o le, ngaˬ kaꞈ teˇ nyi teˇ nyi ca caˇ ve, teˇ nyi ve 50 baꞈ peuˬ lo 25 baꞈ tiˉ peuˬ ve le. Oˇ hk'e ceh teˇ le hk'e k'o chi kaꞈ, neˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ g'a ve teˇ โครงการ hpehꞈ ve naˉ le. Chi kaꞈ chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ ve le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ maˇ cawˬ heˆ le naˍ le, ngaˬ toˉ k'o maˇ cawˬ Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e maˇ cawˬ mehˍ le, สบาย สบาย hk'e te leh nawˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ na gaˇ la k'o chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo liꞈ bvuhꞈ keu laˇ le. Hk'e te leh awˬ liꞈ bvuhꞈ keu laˇ ve yoˬ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai leh naꞈ uˉ te daꞈ k'ai ve tiˉ yoˬ le, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ law na ve hk'a shuˍ shuˍ le, ngaˬ hui kaꞈ awˬ yanˇ g'a ve hk'a shuˍ le, awˬ yanˇ g'a ve hk'a shuˍ te keu laˇ tuˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh a, shawˉ k'o hk'aw e k'ai tuˬ le naˍ le, ngaˬ teˇ shawˉ ngaˇ biˆ tuˬ te mehˍ le. Shawˉ k'o ngaˇ biˆ lehꞈ tuˬ te ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ a chi hk'e meh teˇ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le Facebook hpawˇ awˬ le เพจไทย Laˇ hu yaˇ hpawˇ กดไลค์ กดแชร์ te laˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, liꞈ bvuhꞈ feu laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ lawn teˇ g'uiˬ te keu laˇ ve YouTube hpawˇ law k'o awˬ hk'e hk'awꞈ nawˉ ca k'awꞈ g'aꞈ nyi kaꞈ hpehꞈ mehˍ le. Oˇ ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ suhˆ geu naˆ tsuhˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ te keu a ve kaꞈ cawˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e teˇ ceuˬ ceuˬ law k'o awˬ hk'e, oˇ ve awˬ bon cawˬ ve naˉ, Laˇ huˍ a poˍ ehˉ teˇ g'uiˬ le, Laˇ huˍ k'a muiˬ hkawˇ teˇ g'uiˬ saˍ laꞈ ca hkaˇ bon, Laˇ huˍ paˍ maˇ heˆ law mehˍ ceˇ, Laˇ huˍ tehˬ tehˬ mehˍ le, Laˇ huˍ a gaˉ ve aˉ poꞈ yoˬ le. Chi ve hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ chi awˬ hk'e laiˉ ceuˬ cawˬ heˆ le. Ngaˬ hui maˇ mawˬ jaw sheˍ ve kaꞈ, Laˇ huˍ hpfuhˇ kaꞈ cawˬ heˆ ve le. Laˇ huˍ k'awˍ, Laˇ huˍ a gaˉ, Laˇ huˍ naˆ, Laˇ huˍ nyiˉ, Laˇ huˍ shi, Laˇ huˍ oˇ laiˉ ceuˬ peh jaˇ sheˍ mehˍ le. Laˇ huˍ chi kaꞈ laiˉ chi ceuˬ ceuˬ law ceˇ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ chi awˬ hk'e laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'e Laˇ huˍ a gaˉ ve le. A gaˉ ve chi awˬ hk'e awˬ tehˬ tehˬ la k'o awˬ hk'e hk'a biˇ veuꞈ a laˇ k'o nyi sha jaˇ ve le. Awˬ hk'aˆ paˍ kaꞈ le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ le กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ le le ve laꞈ sheh, teˇ g'aˇ le le ve nyi ma htaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ chi hk'e meh ceh tiˉ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ piˇ, shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve yaˇ htaꞈ teˇ g'aˇ le k'awꞈ g'a miˇ piˇ le.